Lačo dives, mo šale džuvjale gam Lesenti. Me karau o bicikli, me ham 22 berš puro un me ham i rajlo sento fon i Wittenbergarje. Mire videos hi fo hakeneske gaj ap kaj celi phub. Me karau ko videos fo menge lauter fo i pure senti hanen fo i derne senti. Vels but šukar te rikras men gome feder dar ketne un te dživel maro sentengo gova, maro sentengo rakeba gome dureder. But senti bistran šon lengo rakeba. An kava video rakrau pral i umutike senti an o umutiko them. But senti an o gačkeno pacena te hi le kokres ap kaj celi phub. Aber gova hi gar čačes. Na. O čačeba hi, te na but senti an but them vi themengere senti, kola rakrena gink gar dživitikes, jon rakrena kjake romenes hamer. I senti an o umutiko them vanena fon i sint dele, te gemena te me budeder pral maro puro them sint te džanen, pale diken mo puro video a pral Raja Dahir, maro raj. An o berš 1322-27 vine i senti an i umutiko, an kava ciro his o Sigismund o raj. Job dajs achter ap mende un keres but menge, kaj meres lo an o berš 1437, džan mare pure dureder an vavar them. But senti kondžran i vode mer hajk del un pral, te bikren le čomone, kjake anan le lenge nina love. Vela rakedo, kaj dživan 400 berš ra gink senti an o umutiko. An o berš 1737, dajs i midži umutiki rani, Maria Theresia, i ordre fri, te hon te ven o cele sentenge čave un čija fon lenge familija nikles lene. An ko ordre his nina čenles, te las hakeneske gome i phagi, te hidžen le gome lengo senteng gola, te rakren le gome lengo rakeba, romenes sintitikes. I ordre penes nina, kaj hako sento hon te romedinares i umutiki gadži, kjake har haki senteca hon te romedinares i umutiko gadžo. Gova his assimilation. But čave un čija vanena an o stileba vicede, pale dajs pe senti har Roma, kaj džan goj un čoran lenge čave un čija šohanes pale paš lende. Un našan sik fon o them. Ran kova penena i gadže, te čora mer gadženge čave un čija. Aber har te me dikena, hi kava nina i hoheba. Mer lajm mare čave un čija pale paš mende, kola kaj i gadže lan mendar. But senti, kaj dživena ešte garna kote, vine an o berš 1800 goj un dživan lengo džipen. Jon dajn penge kolaba šlajfari un har fistion rakrena ap duj sentengi džipja. Kaj his o džildesko ciro goj, pale dajs pe senti, kola džan fon o gačkeno nikles un karan penge an i umutiko, o umutiko raj Paul Esterházy čakres len, ran job gemes gar te ven le tapade. An i umutiko vine pale nina but Roma un senti dele kardene un marde fon i trušlengere. Ran kova dajs pes nina pravele umutike Roma un sinti, kaj džan penge an i USA vergel un keran penge kote nivo džipen. Pal o trušlengro ciro his an o umutiko o lolo ciro goj, kaj his koja ciro nina trujmen, so dan nina but senti an i valče un o gačkeno. Gink džanela, gice senti dživena an o umutiko, aber kote dživena buder gar but senti. Me našte penas 23 ko 40, aber gar but. An o umutiko del pes nina Roma, kaj mišran penge i sentendar, kola karena Rumungri. Un kane hon te dikap ap mo lil, rank me džanau gar, har te rakrap kola forenge labe jok sik fri. Džane. I senti dživen an o bardo foro Budapest mišto. Pale an o foro Tomaši, Mohač, Ozara, Kjönk, Pomas, Vereshekyas, Gyöngyös, Balatonalmádi, Veszprém. Au. Un hin an o foro Szentkirályszabadja. O sentingo rakebam merela nina fri an o umotiko. Rang but i terne čavenge rakrena un hajvena buder gink romenes. An o umotiko gab Kjönk dela i kristiki kangeri i sentenge. Ko kangeri vajs fon i valčitiki senti kerdes. Kote vels o baro Devles ap romenes šaredes. I umotiki senti bašrena but i cimbale un vavarcete bangere. Rang kova karena le nina harfisti. But prinžedo hi o umotiko sento Janosch Gärtner. Job vajs baš 37 berš pures, an o YouTube dela but videos leste. I vavar umotiko sento Ferenc Schnettberger his an o gosporo kher Bela Bartók. An o berš 2011 keralo i sikabangeri kher, koja karela Schnettberger Zene Tehetség-Központ. Kote dena borengere, kaj sikrena i sentenge čave, čiha un romenge, har te bašren le paše bangere. Job kamela te dživel amaro sentengo kova dureder, ap kaj celi phub dela gink vavar sikabangeri kher, har kote hi. Sinti un roma han an o umotiko prinžede fon lenge pašebe. Giha har csárdás. O umotiko them vels kome či te vasmer gar gaj. An o umotiko them dživena but trušlengere, budeder har an o gačkeno. Viktor Orbán, o pradeder raj kote, kerela o džipen i sentendar budeder o džipen i romendar phares. Job penes te čoramer. Amnesty International sikrel amen, kaj hi baš 72 procenti fon i umotiki midžes ap amende. Rang fon golenge hi amen o čorebe an amaro rat. Un te randas mer lauter humer digena. But trušlengere den i roma dave, un but roma meren nina pal gove. Gar lauter, aber but umotike kliste čen an o trušlengeri rig, rang jon kerena čikla an lende. But roma un senti darena an lengo them un čakren pen. I roma dživena budeder an i Bibacht. Gava his, so kamom te penap pral i umotiki senti. Te his ko video šukar, pale čvena i gušto pre, bičrena ko video dureder un čenen nina i lačo komento un sikren tumaro kamleba, den acht ap tumende, pal grauman, kaj honan ho me penom. Mer diga amen kome. An o YouTube Kanal Sinti Schneck.